Tony dan ayah akan pergi jalan-jalan. Mereka melewati jembatan yang sangat besar. Tampak sebuah kapal pesiar lewat jembatan itu. Tony yang melihatnya pun merasa takjub. Tiba-tiba kapal itu menabrak tiang jembatan. Jembatan pun mulai roboh. Tony dan ayah yang berada di sana ikut jatuh dari jembatan. Tony hanyut. Ia dan ayah pun terpisah. Banyak korban yang berjatuhan. Tim penyelamat pun datang untuk mencari korban. Ayah lalu melaporkan kehilangan Tony. Tim penyelamat sedang melakukan pencarian. Akhirnya Tony ditemukan. Ayah pun merasa lega dan memeluk Tony.